Tikulandireni tu mu programu ija iyapa ntetete imene imakufika ni lachitatu lina lililonse nthawi ya 9:30. Eyetu ndimene ndikupangira nde programu imene timakhala tikukamba nkhani zosiyana-siyana zimene zimakhala zobisika zija zimene timazika pa ntetete pa mtandatsanya indetu pa mbalambanda kuti zimveke bwinobwino. Ena amakumana ndi mavuto aja amakanika kuti apite nawo kwa munthu akamuuze. Ena chisankho amangoti ndingodzipha timanena ati kutibweretsani kuno zinthu ngati zimene zozo kuti tizikambirane. Nde nthawi yaketu iyakwana yokha imene timakhalanso tikupanga interact ndi inuyo amene muli kunyumba potimbira mafoni mu chigawo chathu chachiwiri. Ndiye muno mu studio sindili ndekha ndimakhala anzanga nthawi zambiri. Komatu ineyo langa dzina ndi Jenny Jere. Ndiye muno ndili ndi Mr. DT machine ameneyo. Komanso ndili ndi abusa Mr. Andrew Waluma. Takulandirani. Abusa. Mwafatsadu. DT yalandireni anthu. Amayankhula Jesu. Iferunge anthu ofasa. Chizungu chake chitiso. Chizungu chake chitiso. Tichita interact ndi anthu. Kucheza. Ya ndabwera mwa chizungu. Mesa wa wiki hata nabwera mwa chizungu mwa Zambia. Fail tu ndi anthu ofatsa kwambiri. Didi yalandireni anthu. Abusa ali ngofatsa. Takulandirani program yomwe ndi pamtetete. Inu mzadandaule. Fika mitu imene ikuchokera kwa inu nomwe. Mutu wa lero wachokera kwa abale anga ena akenso ku John. Kunja. Johannesburg. Amakhala na family. Amaonera. Ababa ndio akuonera. Aitiwa yanga. Sio judgment. Yedi zilizofunikira kwambiri. Kwambiri. Kumati pasa mitu. Ife tizikhala mbali yoipa yomweyo. Kodi ndimene manena atu. Kuipa atu kwa inuyo ndikuchokera pa tsiku limene munabala. So kuipa kumene ujakhala kukupitirira kumafika masiku ngatano. So mwa inu. Didi alandireni anthu tiyambepo ntchito yathu. Walandira kale. Mwapa samoni? Mine andi yankulira choni kaperekenza moni. Abusa atu koma. Komano mwapepesa anthu kuti tiyamba mochedwerapo. Zifukwa somunene. Zifukwa zina. Auzeni ndino. Zifukwa zina. Nkani ndonena kuti tiwalandire anthu. Nonse kumene muli mumve kukoma mu mtima kuti mwalandiridwa pakanema ya mibawa madzulo wa tsiku la lero. Programu yabwino kwambiri, programu imene mumayikonda. Topic ya lero ndi topic iso yapadera imene tafotokoza kale kunena zoti okondedwa oonera ena kuchokera maiko akunja atitumizira kuti yayi koma tatene tiunikirane pa nkhani imene tikunena kuti ubwino chifatu banja anthu akangokwatirana. Amaona ngati zathera pati pompo. Ndiye akunena kuti tiunikirane pa ubwino oonekabe wachikoka ukakhala mbanjamo kuvala mwachikoka maonekedwe achikoka udakali mbanja zili ndi ubwino wanji chifukwa ina amafika pa nsese eno kuti abasi bora ndalilowa ndili mkatimo. Topic itu yakukomerani. Mwalowereratu. Singandikomere. Mwalowereratu nangoti alandireni anthu osati mutchuleza topic. Koma munayiwala kwauza topic. Iya, topic ndimafuna ndinene panopa. Ndene nani? Mwauza kale ndili napatu. Nakapalifuti. Topic awasala kwati ndabusa. Topic itu ya lero ndi ubwino ovala zovala zopereka chikoka. Inde tukaya ndi mkazi kandi mamuna lero siti kuchula za mkazi yekha lero tikupanga target onse awiri kandi wamkazi kandi wamuna pali ubwino wanji kuti mamuna avale za chikoka kwa mkazi wake komanso mkazi ujaso ali ndi ubwino wanji kuti akapezeke kuti wavala za chikoka kwa mamuna wake. Musayiwale kuti timakhala ndi magawo awiri timanena za ubwino komanso kuipa kwa zinthu zimene zozo nde amene muli kunyumbano mukhoza kugwirizana ndi Mr. Waluma pa zimene akhala akulongosola kapenanso DT pa zimene akhala akunena komanso musayiwale kunena kuti timavomerezanso ngati muli ndi maganizo anu apaderadera. Cholinga chake nkuphunzitsana mutiphunzitse komanso nafenso tikuphunzitseni. Ndikuponyere DT. Akuti ubwino. Ndeba jamma khala ndi mbali yanu. Ndeba ubwino wanji woti mkazi avale za chikoka kwa mamuna wake kapenanso mamuna avale za chikoka kwa mkazi wake. Tisapulumire kuyamba kuti kukamba ngani. Zachikoka ndi ziti. Zachikokazo monga ngati neyo munthu wamkazi. Amuna anga kunyumba. Ndisamangokhalira daily. Muli nawo. Chifukwa mene masayamba ntchito pano munalembesa kuti muli single. Kodi mutanthauza chani? Yeah, palibe sokutanthauza. Yasingo tikuiziwa. Yasingo tikuiziwa. Kunyumbako bwanji kodi. Aliko kunyumbako bwanji kodi. Munalembesa single. Munalembesa single. Mafuna ndilembetse Jenny chakuti. Bwanji. Jenny super DT. Iwe bila ndine.
ndenkhani yake ndionena kuti nzimayi asangokhala kuti monga ngati ine pano basi ndingodzimangirira nsalu ndi ndabambo pakhomopa ndi ndabambo pa nyumba ndikwenda ndivapata ndikatuluka ndikutuluka panja pali abambo koma ndivale ndithu tinatake toti abambo aja akapita kunja asakaone china chake kwambiri lachibwana lachibwana kwambiri zachikuka ndiziti okay ino mukuziziwe akuti sakuziziwa zachikuka ndikuziziwa mukuziziwa ine nisaziziwe chente zifoto kose motele choyambirira tione kuti mmene munthu wa mayi amafusidwa ni munthu wa bambo anaona chani mmene munthu wa mayi amavomera kumuvomera munthu wa bambo anaona chani okay tikamayenda tsiku ndi tsiku taonapo anthu mayenda ngati azimayi watu akumayenda ndi ndi chani pang'ono kuzichita pang'ono kuzichita chani nkhani ndiona zoti they should look more attractive okay now ngati neyo ndankonda ifwa chonena zoti ndamuona mmene akuonekeramo akafika pa khomo nthawi zina amatayirira even kusamba kumene amayiwala munthu amayi kuvala zochapa amayiwala munthu amayi pamakhala zovala zina zake zija zoti ndi zabwino zokongola zimene iweyo ukavala even bambo nthawi zinakhoza kuyamira kuti pali munthu amayi ito apa akudutsa ndeti masiya zimene zichazo kungozolera kuti basi apa ndalowana mbanja ndikhoza mamonika mmene ngadani kuchosa china chilichonse akuti chikhalidwe ndi chabwino koma no chikhalidwe sili pangatili nyumba chifukwa banjali lili ndi chikhalidwe chake yetu sono abale anga amene atumiza mutu ananena kuti zinthu zizikuwachitikira zinachitikira apa wakandika chiwiri banja mkazi wa chiwiri tu oyamba ali nalipo linatha ndiye uyu wabwerayo ngwa chiwiri sono ati savala zachikoka savala mowapatsa mudyo abambo chifukwa choti ati mayiwa amati wo panti weniweni kangati lesi ili uko chingwe chili uko koma mayi kungolimbikira wabayabe awene kodi chikhalidwe mesa sindi wako mpanje wako Malawi asataye chikhalidwetu mwana sono nkhani yoyambirira tikuyang'ana angakhale olopanti wa bambo akuti tu umafika pena munthu wa bambo kuchapa panti kubafu ati kumanguveka manja tu kuti mwina kuti akantikita panti yakha kuti wangawa mbali ina iluku mbali ina iluku sana zoseka ati pano ndeni madala nasi mukundiziwa zikumveka abusa zikumveka kodi munthu akaseka mesa ndiye kuti akumva kuti chani tamalongosola so nkhani ndonena kuti even zovala zankati zikuyeneka zikhale zabwino chifukwa chimene machitika mkazi wokongola ngati uyu siwampeza ndi gogoda akuyenda kwa Amaryllis hotel uchi akuyenda otenga ndi mkazi anti awera ma minibus awera ma minibus zoonekera awera ma minibus ma offers kuzadabwa chiliyonse chikuvina beni chikuloyera uko china chikuvina beni chikuloyera uko timati zinthu ziziyenda bwinobwino so pano nkhani ndi ya serious yes kumene ndikuseka chonchi ine ndikunena kuti munthu fashion umavala mmene wafunira pali ena amene timanena kuti akavala uyu ndi uhule makamaka inuyo azibusa inuyo ndino anthu oti mukamona zimayi atavala kuli mapanti osiyana kunja kuno kodi kuli mafashion kuli mastyle munimvesesa ofunika kumayenda nawo amaziwa kuti bambo awawa khalani chete abusa lero tu ndakumbukira iye adikanika yamaliza iye ndiri tamaliza simu ati kuli mapanti osiyana kodi siku lija munavala G-string unalufulu wanu abusa mazo G-string liti inuyo tikuziwa kodi inokhala mbusa ndio sindikuziwa mazo G-string liti abusa ndinaone yapi mutavala kuti munamonera kutiko ndipo G-string yamoneka bwanji kuti si ufulu wanovala kuna abusa
azibusa rino yakatola kweka mamuna anavala G-string sana maona nene mfusanga nkumani amoneka bwanji G-string iyo ndipo munamudziwira kuti munamoneka fotokozeyo wanu chambula ndopompa nato aonera matanga kama enda bwanji ngani ndionena kuti banja tikweneka tililemekeze wani kuyambira chikhalidwe mpaka na kumavalidwe mavalidwe ali pawiri kapena patatu kuli kuvala kwa pa sitting room kumene tikhoza kuvala iwe khala chete mwaona kuli kuvala kwa pa sitting room kodi kukhoza kubwera lendo mpingo zovala nive kukhoza kubwera lendo asaone chodabwisa china chake ya nangale komano alendo azatani khala chete pakakhala no kunena kuti mulipo awiri ngati mayi ndi bambo nyumbamo paliso zovala zake zakuchipinda zimene timanena zicho maniva komano nthawi zonse chitenje kuno kukakhala kuti kwabwera alendo akwene kuti akatenge nsalu avale yes alendo aja akapita akwenera kuti angovula basi poti ali ndi mamuna wake nyumba muja mufuna muzivula iya itandiyankheni ndifuna ndimvetsetsetu sina kambe zovula atu ndenga ndimufuna akunena zovula pano ndani ndikunena kuti mamuna wako siku limene amaza kutenga kukufusira iweyo pansewu abweranso tumbuyo mwe dikirani ndifuna mfundo imveke bwino nthawi imene mamuna amaza kufusira iweyo anaona mavalidwe ako maonekedwe ako mmene wasambira china chilichonse kodi mamuna akamabwera kwa mkazi kuti azamfusire amaona chani mkazi akamabwera kwa mamuna kuzavomera amaona chani tayankhanika ilangalo ndiye ndikuyankhanira nulo oho umakhala kuti munthu uja wankonda wakusangalasa ukweneka umulankhule iyeyonso ukalankhula chifukwa kufusiratu zili ngati marketing marketing strategy matuzonena zoti akuti ukweneka uzilankhula zimene client akuganiza ukalankhula zimene wewe ukufuna mkazi uja ndoti musiyana zochitika komano ukweneka undi kukumbusa kwambiri zamalavu didi zamalavu marketing za magistring akuziziwa kodi mwabwera program yale mwabwera kusatani mambuza yewe mwabwera kusatani program yale wajazina na mbingu wa mlijani waje highway to heaven highway to heaven basi baniva chonde anthu amene tili mbanja tilipo sazi bambo ena kenda amakani kusamva maya akutuza zoti ndofuna bambo a juu muoneke motere even kumeta kweni utakameteni motere iwe makani meno ulili mutunga tu pamwamba palibepo china chilichonse ndepita no baba shop zimeta panke kuno koma ngale munena didi style mwaiona inu iyo iti pamwamba baba ngani mwaika malola yeah izoso ndizime mukuona inu sero ndo meta mbali azikusama sikwano muona ino pepani sindi kunyoza naye kuma ngani ile pano pandionera kuti anachula ngani yona kuti kuvala muzilemekeza pali kumavalidwa kuti ineri zimene ndikukana nayo chifukwa mkazi akafika pa nyumba pa akuzoti amuna anga ali pano avale mene wafunira atovala kani chidress chachitali bwino zimene za chidress chachitali akudziwa zonena kuti nyumba munomo amuna anga ali avale bwatu pano koma avale bwanji munimvezesa mamuna akangoyima apapa nayenso azikuyangana ngati akufuna kufunsira tsiku loyambirira zimetu kulankhulazo inuyo mukumanira ngati iyayi kuvala kozilemekeza kumene akunena awo ndikuona kuti avale panti wa jeans ndiri avale wa mshopu wanu wa zipi apa uja akatengeso pakaunjika avaleso ayi tadikira amene mukonzi waso avalenso cycling ino pamwamba uwa kuti sikuno maiwa amazavala zipandi ngati china chake cha netball mnaona mapanda netball acha ngati chimpira chonje mpaka na umu ati kuvala kozilemekeza ndi pamene mmalakwisa zinthu munthu ngati mwamuna wako ali pompo iwe yesetsa kuti sitonde ali pamalo pano nayenso aone kuti enda wanimvesesa mwanimvesesa tu ine mapanga zimene mapanga tonde ali pa nyumba iwe diti tonde ali pa nyumba iwe ngati mzimayi unavala chitenje chako upite ukavule utengeke nakake kolekeza umu uvale si tonde ali pa nyumba izizi zonse zizionekera aoneke baby kodi tu ufuna kumwa fanta ufuna chani
zinthu zimene amaona zimene amakaziona kunja zija zimene amaziona mu business class akupita ku Dubai zija zizikhala mu nyumba mu zipeza so nyumba mu kaya kuti tu ngati mukumvesesa sitikususana tu sitikususana ayi mugamba tikuenda zofanana tikuendera limodzi nkhani ndi imodzi sono iniyo yetu sono vuto lake imene kuchitika ndiona kuti awawa mavalidwe amene wawo akumatenga ku mipingo yawo chifukwa ku service yawo atu upeza asikana ali chonchi atavala taumu mwanimvesesa pamene umazambota abusa aja anatani kafana kena kake chifukwa cha mavalidwe aja mukuziwa kunena kuti ngati mkazi akuvala kapena mamuna akuvala mopasa mudyo kwa mamuna wake kapena mkazi wake zimachepesa chiwerengero choona zakunja izo ndizoona kwambiri chifukwa lese ngati inuyo sono inuyo of course monkhala kuti ndokanika iti chifukwa amene amakhala wosavala bwino kapena waumve pakati pa mzimayi ndi mbambo ndani kawiri onse ikawiri amakhala mamuna si onse mamuna mamuna osava amakhala mamuna okanika utha kuntengera malaya abambo lero line ndimafunitsitsa mutandivalira malaya awawa ndikuona ndi bwino uva iwe nendavala kale avala pantu wawiki yatha kumasana chapidi uyo wauvala akutuluka kwa mangazi sana chapidi ochapanana ali kuti ndizimene tikunena zija kuti banja limukalirowa mmakhala tino muli pansese lili pa neutral banja likhoza mangoenda mene likutani ayo amene amatayira ndazimayi isindu kamba zimayi kapena nzibambo ndingonena kuti banja ali tikalirowa timafika poti likungoseserekano sopano papali zinthu zina zake ndikukusani tu nkhani ndionena kuti mpanda kapena kuti chitetezo cha mamuna kapena mkazi nyumba ndikungopanga zokhazo zimene mkazi wako akufuna kapena mamuna wako akutani akufuna ngati mamuna wako amakonda akazi ovala matrauza akupase moyo zivala trouser uone kamene akuonekera ndani jese kunjako balazi bambo ena amati akaenda kunjako amathoka ona anzathu aja amatha kuvala tatifupi tolekeza omwe akabwera ku nyumba akumpanga expecting mkazi wa nyumba uja kuti awavalire nsalu chimakhala chili chani inuyo kukhala mbambo ndani inuyo kukhala mbambo tati yankhireni inu ndamuna poti ndamusa koma funso langa lubwera kwa inu msatandawo yanga ndifunsenso kachiwe chimakhala chili chani nzibambo nyumba mwake muja kumukanira mkazi wake asavale kakafupi asavale trouser chonsecho yeye amakonda zinthu ziti zimenezo akapita kunja kuja okasilira zinthu zakunja zija ona kankazi kavala sketi yolekeza umu iye akusilira pamene paja zimakhala zili nzeru zanji zimene zija ndi chimezi ndiyo chimidzicho chifukwa chimene chimachitika tu choti mkazi wako ngati ufuna kuti aoneke nyatwa iweno pamene pandi umene ukuena kuonjezera magiya pamene wavala bwino mkazi wako ukuena kumuuza kumuyamikira atu ndepala azibambo ena shati hii dress hii imandipatsa shuga mukumachula kuti chani pepe inu machula kuti cha abusa machula kuti cha kuyamikirana tankhani funso abebila kunyumba aja machula kuti chani kuyamikirana ndicho chinsisi chimodzi chopitisa sobanja patsogolo azibambo ambiri tinene pano azibambo ambiri program iyi azibambo adana nayo kwambiri azibambo ambiri sitiziwa kuyamikira tinene pano akuti akatiyamikira timakhala ndi matama timakhala ndi mwano ndakatuza kuti yayi chemwali mwavala bwino akuti ife timalitenga dress lomwe atiyamikira lija timatuluka panja ncholinga choti atena akatifusire ndiye kuti bwino angokhala chete ndiye muoneno mantha azibambo mantha azibambo kuteko inuyo mayi amene mukuonera program ya lero ngati bambo amakuchitani kani nkhanza za mtundu wanji ndikuwuzeni chinsisi ichi inuyo kungosamba kandi kuphoda kandi pakikano mwakolekera chani bambo ali pa sitting ino mwaduse koyamba abusa I receive in Jesus name I receive mwaduse koyamba machine ndiye mubwerere mukhale ngati kuti mwewala phone inuyo abusa ngati mungaduse kachiwiri bambo amene ndo umatima umakhala ngati kuti wagwedeza chitetezo cha bambo fa bambo amazakuona nokuti kani mkazi wanga ndoonekanso chonchi ndi amazafunsa bambo kuti kodi mayi mukupita kuti sindikuchoka ndilipo akuopa ndangali ndi mantha so nthawi zina sitimaziwa zoti zabwino zimene timaona kunjako tidakali nazo ziliso nyumba nkhani imene imangofunika ndi chisamaliro basi
funso langa ine ndonena kuti mukumfusa ndani inu madani fusa didi muntu okula mtima aya ankhaso yo tingoyerekeza kuli mbambo wina amene yeyo amakakamira kusatha kuvala ndi wokanika kuli mayi wina wokanika kuli alena ndi wokanika inde alipo ndithu woti ino nkazero anthu yetalikira zimafika poti si mayi akupika ukechini kuchi iwo mazangu fika kumbuyo kuchako kungombwandira kudako tu wavanga ngati chiramba cha G4S china chake nkati kula anthu unati kula anthu okanika utani naye munthu ameneyo you know the good thing is uzana tuluke nyumbamo the good thing abusa is daika ndipo soma verse pamene pakuti utani naye munthu okanikayo yani yetu ndionena kuti ngati bambo ali okanika ndi ntchito ya mayi you know banja tu ndi chinthu chabwino eti ngati ineyo mkazi wanga ali okanika ndi ineyo name ndikuyeneka kumpanga kuti apange zimene ndo tipange bwanji maniva ngati ine sindiziwa kugula zovala zooneka kumaso kwa anthu then mkazi wanga akuyeneka alowererepo atenge ndalama akagule zovala zimene iye akamuona Dennis kunjako zimamusangalatsa mukudziwa kuti pali azibambo ena oti ineyo kumugulira shati mamuna wanga zakuzoti sindimakonda zimenezo ine chonsecho kuye kudziwa zoti mamuna wanga makonda ziti nkukukanira shati josa maivala akuti akavala shati ija ndiye kuti wachepa pamaso pa mkazi koma malaya akachitovala yeke kagula yeke yeni sokosi sokolo kuzala zinaduka katikati ndiye mamuna oteroyo tintani tipange bwanji osatopa naye kumangomizabe tiyeni titsenge zikakhala zimasanza zija ndi pamene pakuyambika program yathu program ikuyamba pamene pa ngati zovalazo akuzikakamira zokuthazo zimene zimakunyasazo nthawi zina kungozitenga kuzisowesa zimabweresaso mapokoso mnyumba kwambiri wandikhwimira koma chimene timapanga ndichi mumangotenga zimene madana nazo inuyonso ndikuzisunga ndiye mukagule zina mwauze bambo aju kapena mayi aju ine ndikanakonda mukana mavala ichi mudzivala ichi every time wokondedwa wako akufuna kuvala you have to be there make sure kuti amusankhira chani chovala that way amakhala kuphunzira pang'ono ndi pang'ono koma nangabanja mpaka na mapandi obokaso kodi zilimo tu zimenezi simakani okakati kunenawo kutsutsana ndi abusa pepatu amuna ifeyo ndimabwereza kawiri tikamakhala tikukula timakhala tufuna tuone zabwino pamene we are not patambasulidwe going to live for the next 200 years zabwinozo timafuna kuti ziona mkazi akuwala ngati uyakukanika inetu pepani ndimaoneka ngati obalalika kyosati kuoneka ngati inondo obalalika kumene ngati akukanika tu mkazi wacho obalalikazo kumuuza kuti ayiwe takonzani tuli chidresi ichi chibwanji kodi inu mupanga chonje ngati mupita kudimba bwanji muntu unimbezesa ngati akukanika basi utuluke ndi akakanika umudani kumutuluka utaukaona zina oho akakha kuti wamuuza wakanika mkazi uja utotuluka kuti ukaona zina utaukaona zina ndesi solution yetu itu chifukwa iweyo utakanika mkazi wako ndokaona zina kunja iwo ngamve bwanji palibe vuto sindakanika ine ndi acha umapita kunja sindakanika oho kodi iweyo nthawi imene umapeza ndalama kumbukira nthawi inake tinali malo enake kunyumba kwako ntabwera ndinapeza makatani nsalu za chipani zokhazokha malo ogona nsalu za chipani zokhazokha mbali amatenga za plastic zina zake amagawa achipani nthawi inake anazibagira zonsezo anazisunga zipani zonse za nziko muno muno chongobwera mkazi akulu anayamba kugona matress anayamba kudyera mbali za grass nyumba kununkhira bwino chani china chilichonse kusonyeza zoti mkazi nature ya mkazi chilengedwe cha mzimayi ndi cha ukhondo gwiraniku tagwiraniku kabusa high five chamwino kombani chilengedwe cha mzimayi ndi cha ukhondo kwambiri zimangovuta kunena kuti azibambo nthawi zambiri inu mukunama kuti chani koma kawiri mamuna ndokanika osatiso kawiri olomuteka ka 55 palibe okay katenteni mamuna ndokanika koma nkhani choona di tinene pano choona di chonena kuti kulazibambo ndumuchako akumapirira kuti chani akumapirira kuti poti nachoka naye ku Malawi ndili naye kuno ku John ndizingokhala naye
kuyeza kulowa muujeni muchishopu china cha pamwamba kumgulira tavala na akakamara yayi modivala yayi kwatu simavala zokazoka izi ino mati zilinga tavala ni chonchi ayi chonchi ndiye wavala chimina akufuna iwo ndi pamwamwa pali ponse ndiye vuto limene lilipo ndili ngati muna waphunzitsa akazi wanu kuti zovala izi zovala ku chalichi izi zovala ku ukwati izi zizivala ku sadaka munalakwisa chifukwa every time everywhere kumene mkazi wako akupezeka akweneka khale smart akweneka aoneke bwino that way iweyo nthawi yonena zoti utsegule maso uonenso kuseri kwa mzimayi wina ma chances amakhala ochepa kwambiri now timafuna nthawi zina kuti azimayi azivala bwino azioneka bwino akhale china chonse chabwino chimene ife tikufuna do we provide? You find it zero. We don't. Koma ina azibuza mufuna apike chakudya chabwino azibuza mumaperekano timapereka azimayi akamabwera kwa inu kumakudandaulirani ndikumapasa ano timapasa uphungu mapasa uphungu timapasa uphungu mene akwenera kupangira manyumba mwawomo kwambiri counseling muti pangaso pano patisana choke msavutike muti pangatisana choke tipiteke ku break tikamabwera tilandire uphungu kuti nafeso kumanyumba kwathu kuti kakhonze zinthu nditi wayanganisisa mfana ndobaya likwambiri koma chimene tikulankhula tisanapite ku break tinene pano tikunena kuti munthu wa mayi munthu wa bambo nyumba akweneka chite maintain ngati zingatheke kuonjezera chabwino kuchokera kumene anali koyambirira anthu mukukondana kumene banja lotero limakhala bwino tisatayirire moyo wa mbanja anthu akutuluka uku kupita madera ena chifukwa chona zoti nyumbamo tazala uve chikhalidwe cha chilendo zinthu sizikuyenda ngati kale mwalo wakutayirira nyumba muja so you can bring your husband your wife back only pakupanga zinthu zokhazo zimene zili zoyenera anakonda chifukwa chake nkhani limakhayo nena kuti amuna anga pangani zimene ine ndimakonda nawonso apange inenso ndipange zimene iwo amatanda amafuna ikatero ndichophweka yetu tipiteke ku break tikamwere madzi komano tikamachoka kumeneko kuti ikhale tikulandira malamya kuchokera kwa inu amene mukuonerera pamenepo malangizotu ndi omwe aja mbali tu ndi zimene mwaona kale pakati pa Mr. Waluma komanso DT ndemu onjezeraponso nanunso malangizo anu kuti kodi malangizo anu ndi otani. Ya nhani timane na ija tinaisiya panjira mumati mutilangizatu lewina kuno tikudikira tatilangizeni kuti mwina banja langa ndila DT siwo zinthu ndinuyo kuti chani kodi tu DT muli marketing muli love muli zaubusa chakita kuiza kwambiri choti mbusa yozo mapanti kwambiri mitundu ya mapanti kodi mbusa savala panti iya koma mpaka G-string amwe mbusa alibe nkazi G-string amwe mkazi wa mbusa savala panti analemba pati mkazi wa mbusa sazo kukonza pa bedi mkazi wa mbusa sasa sa nyumba ngani ni G-string maloweza kwambiri G-string akuti wina kaya hello mwaswera bwanji taswera mkuimbira kuti komanso dzina nda tilangizeni matanzonga ndamenya mwana mkuru nayo tudushe bibi iliyoka matayona tabweza niso matanzonga ndu mfara mene album matarao limozi mnono ya matarao jibini tukutupenze okay chabwino takumvani nditu mukhale ndi madzulo pambana tathokoza bwana shoti kati sanafune kuyankhula zambiri akuti maganizo awo ndamenewo kulandu ena okanika azibambo okanika kulibe malume timanena kuti azimayi ena takumapirira nyumba mverani azibambo ena kumapirira timanena kuti kusokonekera kwa munthu wa mayi pakhomo ndi vuto la baba
kusokonekera kwa bambo ndi vuto la mayi ndekuti zimatero ditu kapena pamene popata tambasulani mwina tichokekayo. Hello talikiraniko ndi kanema mukapita madera ena. Hello mwaswera bwanji? Taswera mkuimbira kuti komanso dzina nda? Ndisani kalika machinga. Tadi yankhuleni? Mpaka bizi. Kaza yathaokanika. Ndokanika. Sajamvaso basi. Ukatozika kabizi kutumuna uzatanu kandukanika. Palizima kumari kuti kumara ndichanawa. Awa zasinkarikawa. Ndio mimi kumbali yanga. Nina kumwadi sakuna ndivona zende. Zona. Ngadimona zimukaukanika. Usiyo ngakale nisinga ndio kala bisia. Kandi nokanika. Ikwa kungoza amuna ngani masangaya ngwana ngani. Akazanga kwa usone ngina takuzanga. Na ndimutoko niyo kumwenzo. Bana si ndani. Yes. Ndiye mukamutaya muli ndi ufulu okapeza so wina unopeza wina umene sono akazi aliko tikunja kosamba so Wabane kukaza limone zimene kufuna. Wabane zimene iya kufuna. Mosa kuti wina isagala wazati mupika kuenda kuma una mmene wazali kumata kukitaza awala kaza kumata. sono mutakhala kuti mukanika ndinu fathala ndiye munthu amayi achite bwanji? Okay, ngazukanika ine munthu ndandiuze. Ifuka kumutoza kufana gani chokusiya kapena chokusiya usana muze mukisana muzuzuru. Ndengati inuyo mwauzidwa komano simukumva ndipo simukusintha mkazi ata andisiwe ngati kumene abenye wina abuna zona ndofuna. Okay. Ai takumvani bambo mkhale ndi usiku wopambana. Ineyo azibuza ineyo pena mukumabaliza chifukwa ineyo kumanena kuti anthu azivutika chifukwa choti cha banja munthu analumbira pamaso pano unge uliko zondiro sasala ni madana kungopeza kuti mkazi ndiwaomve mukukhala naye pasi ndiye mukwatira ngati. Hello mwaswera bwanji? Dzina nda komanso mukuimbira kuti? Zinanga mimi sitene kono kuplanta chikulu ndingofana kugwiza ndi abusa wamene akufotokozera ne akuti mkazi wambiri amatayirira kalowa mbanja. Chifukwa chimene chimachitika chona kuti mkazi akalowa mbanja amayiwala kwambiri zimene wabwerera. mwayembeza chisanzo nkhani ya mavalidwe machine Kaiza bili mkazi angoda kwa kumene vaja maonesa mwina kishadura bwino mavalidwe abwino kwa pita panthawi ya matayirira mkazi uja. Izo zinavangisa kuti mkazi yo ampangise mamuna kuti mnalosa mukonda kama mkazi uja. Ndiye chimene chimafunikira kwambiri chona kuti mmene kufotokozera abusa kuti mkazi akuyenera kuvala zinthu zonkopa mamuna uja kuti mamuna uja asamona anthu ena kunja. Chifukwa chimavangisa kuti mamuna aone anthu ena kunja wena mkazi ena kunja zimavangisa kuti mkazi uja unapakhomo vaja wasintha makhalidwe mwachisazo kavalidwe. Mamuna mwina asanda ali pakhomo apezatu mkazi uja akuvala chidresi chikulu sakuja pasoto ayi ani mamuna ali akucheza nyumba nthawi iwiri kwamuna wavala salu kuno zimene zimapangisa mamuna uja kuti asakhale chidwi ndi mkazi uja. Ndiye topic imene watangayo ndiyabwino kwambiri chifukwa ine ndiwachinyamata sinakwatire ndimene mafotokozazi ndi zinthu zona kuti mkazi amene ndifane nkwatire ayenera kumva kuti fire mabomba kumamusangasana kwambiri bwana wakumvanira amene iye mkazi ayenera kuvala zosangalasa mamuna uja. yes tatokoza mkazi wanuyo ayenera kuti wakumvani konse kumene ali kaya munampeza kasi munampeze chakuliza kuletokoza usiku wabwino.
Mamba. Malangizo. Yes, mukatenga buku la Rute Bible. Rute akufotokoza momveka bwino kunena kuti anaenda mkusakasaka bwenzi lake lokondedwa anafika pogona sana lipeze mtima wako naso wantendere komano chimene anapanga endi chani likabwera bwenzi langa lipeze kuti pogona pali bwino. Amen abusa. Malo ogonera amamukhala vwi. Hello. Hello. Suntani mami, suntani kaipo mwe maimapo. Hello. Musunte pamene mulipo. Muvite pena. Ndaswera mwaswera ba? Mami simu nasunte ndikumvaso mawu anga pa screen panupo ine ndifuna ndizimva na ndinu yosati screen yanu. Oh, ndeba likaposo. Okay, jabwino mami mukuimbira kuti? Ndaswera mwaswera banji? Ulemu wanu mami itu. Bali pogoso mami mulipo. Mami mulimbiranso kanthawi kena mukakhala pamalo abwino pakungomveka phokoso lokaloka. Ana titi waliratu. Mwana diti walira. Mani mumutesa mabanja ini yake. Hello. Hello. Mwaswera bwanji? Taswera. Dzina ndani komanso mukuimbira kuti? Hello. Dzina ndani komanso mukuimbira kuti? Tiyankhule konso komaliza kuti mukakhala kuti mukuimba foni ija yagwira chonde musunthe pamene mwayimapo mupite mbali ina ndicho linga choti timvane bwino fwa nkhani imene imakhala ili apa ndiyoti inu muphunzire komanso ifenso tiphunzire ndiye mukakhala paphokoso zitisokoneza. Hello. Hello. Mwaswera bwanji? Taswera. Mukuimbira kuti komanso dzina nda? Ine banda zimbira mwilongwe. Tiyankhuleni. Zimene yakunena umazo. Tikhoza kuzivomerezawo. Koma. Zikutotengeranso. Kumene anthu wakuchokera. Chifukwa chithandiziro tikuchukumana nacho. Yes. Ngati wanzimetu wona zvikalire tirekeze machinjio tirekeze mataiti lero ndine vakwanzaakazano valudindinotunga ndinovoenda alo savomera zikutengera kuti munakumana kuti savomera kumene mukuchokera zimene zvinogona so mazera yakunena chitirimbala nawazo kuti awawawa unakuti kufanele bethu kuphuzana umzaka bezobulilo kuba akhala usiphi nalo nasika mpangela futhi Tokumvani. So ngala dizi nasa ngene raso uyawo mbalimene chifuwa kungori kuti ungokanyika ungokuzi ndithi wako chifata chenzikazi anali my dear. Yes. my love. Sizona. Si muntu panopa watayirira. Nde akakhaulisa angakwanitse zakanika apange naye bwanji. Comfortable. Yes. Solution. Takunyadirani bamba. Pepani tu. Akuti ndajuda osantamangita ndingonena kuti pamavalido asa chikoka zimene zizi tinasiya pa mfundo yofunikira kwambiri kulena okonda mikanda ena sakonda mikanda mukunimvesesa kodi mwavala akuti ena okonda mikanda ena sayikonda ngati ineyo ndikampempha pepe tandivalira kuti mikanda uyu no akukana ndi pamene pamayamba zonkhani sikuti ndima oka timveke maganizo ayena umulankhula. Hello.
Hello. Pepe. Tanivalira kutumikanda. Ine saufiti hapa. Ine saufiti. Ine zamankwala. Ine zamankwala. Si akungolandira anointed water kuchokera huko. Hello. Hello. Hello, mwaswera bwanji? Taswera mukwimbira kuti komanso dzina. Apiri kulilongwe tati yankhuleni. Eya, inu ne mwalasa. Pitirizani. Pamenepo. Ndiye nini? Akuti azimai so na feso akuti tikunyanyira. Tikunyanyira. Nzibambo abweretse kwa kakabudula kavanti kabwino kasiketi kabwino izizi mwazidziwira kuti. Tikufuna zam TV tu hivi. Timafuna zam TV. Azimai chonde teni tisinthe. Abusa. Zamviri. Talalika nipo tu pamene pakuti azimai. Usati tiyankeka emafoni. Tiyankeka iyi. Mulalike ndi pamenepo. Hello. Hello. Mwanditha watu. Funa kamba nkanina yake ya maucheni. Ya miganda. Obi fashion kale ine. Ndiza chikoka kale. Kwambiri. Hello. Mami mwaswera bwa? Taswera dzina ndani komanso muyimbira kuti? Dzina ndikunagera luyimbira kuchigwili. Kulilongwe. Chigwili Lilongwe. Kwaswera mwakwacha bwanji kwasweraso bwanji kumeneko? Taswera bwino. Malo amabizi. Ndiye valide organika. Isikaya kuti nkazi ngarakungokhala pakhomo pandachojita azipampai kuti azipone nkazi mwakwatiyana mudengeni pasene chojita azikhala smart daily saka tiwakasi vanhu valibe okanira valibe okanika pa dziko lapansi eti abo valiphokoso koma tamvabe kulibe okanika aliyese ngothekera chabwino. Hello. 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 Abantu bantete bano. Bambana mbanda. Mayankula mfundo ina. Kwa mafundi tikutenga bega pena tabani. Titenga emoji yo mali. Titenga emoji. Hello. Tita kutenga ndikuzatse kulanso kuzinisa. Hello, maswera bwanji? Maswera bwanji ma. Taswera mukwimbira kuti dad. Mlerudi ne jina mbozi mwasugu sawawi ndia mwawa uko mchakushayoni. Okay, chabwino. Dad yankhuleni. Hello. Tiyankhuleni dad. Ndakali ngamjo kuona mana nontoka kanduze makabanga nkani ba.
ndeda titambasulireni timutilangize kaya muvomerezana ndawo aluma kandi titi muli mbali titi. Hello tati yankhuleni. Ndikuvani ya. Nkhani imene tukamba bwana tikunena kuti ubwino ovala mwachikoka mbanja. Ndi nkhani imene tukambirana kuti nthawi zina mwina timafika potayirira mbanja anthu zimene timazisamalira poyamba timafika poyiwala zimene zopangisa kuti mabanja mukhale mavuto ochuluka. Maganizo anu ndotani bwana? Bigmanito madonna nganya nikondi. Zimazingira so kuti we mamuna awe kazi yomwe basukana nayo bwazi ndipo kazi yonse wano basuka bwazi waliwe. Basukirana kwa mbanja ndithu tofunira kwambiri. Ndifunga pangitse sokuru zileso kuida yayi. Balazima mabanja naso mona zizako kudanda uliyo nga azwanga akadinige akutenga kuti kodmeli. Ya, alikuwa kulia kwa banja kwa tabeni funde uliso. Kwa maana mafurika ndofukirana mbanja kuti mina ali isazikara kwa funga mavido bina utakao ndikaza kwa kusukira. Nditulira sokuri ndofukirana kwa banja ndofukirana kwa ndi mafurika vefitana sadi mamuna ukondira imala masitenge kuti kabina ndaje no ukondira imala. Iwe sodo bilaso ndibiso. Takunyadirani bambo. Sama fusile tabelo razina sama jengede de produsupana utikazi Chabwino. Nalewa olele kunokusubu wanze kushayona kujiza tuzi wambo kuwajia. Takunyadirani usiku wabwino. Dzina la litali ndakumaka. Ushayona tu. Awuze ukasoma. Ndakudziwa. Ndakudziwa. Abusa. Mwayankhula mfundo ina yake imene ikuoneka ndiyabwino. Because mukuyeneka umutulire mangawa ako okondedwa wako. Ngati nenda funitsitsa ndolo ngati izi. Auze ni mayi apita akabolesa. Akaguleso zangati zomwezi. Inenso kumene timacheza kubawo uku. Azinzathu amakamba nkhani ya mikanda. Tiyese kuti tione kuti tifika nazo pati. Mwanimvesesa. Nzimayi akangonena kuti inezo mmene soso ayi mwasiyana zochi. Pamene bobo titi uyankhule bonso kwambiri chifukwa mavuto amene onde akuchulukiradi m'manyumba mazibambo akumakhala ndi mantha. Inu mwavala? Fotokoza nacho. Abusa mzali. Abusa khani chete. Didi tamayankhula awanda abusa ati chimwitsa ku madzi. Ineri ndikunenetsa chilungamo kuti chani? Ngati nzako akapempha kuti tandivalire kuti ucheni. Palibe vuto. Why not give it a try? Ndipo zimakhaso zabwinoso. Zimalimbitsaso banjalo. Mankhwala ake ndi ameneyo. Umazati nzanga uyuyu akundimvera. Vuto limazabwera. Chifukwa anthu chimene chimachitika ngati pali chinthu chimene chimapweteka ndicho nati munthu apempheka awiri. Zimezo ndi zimapweteka. Manipesa mesa ndinana mesa ine zimene zozo ayi. Uchita kuponya manja. Basi. Uzetu uyu nzeru ine yamba kubwera kuti yamba kubwera ku nkhongo. Uyu ndi diti itu uyu. Adumba mpanda iwo kugona. Apita kwinako. Basi. Kwaja kumamvera aja. Basi. Ananena kale raba kuti ngati zimayi akukanika wa nyumba kunjago alipo wina amene amamvera ndamadzangu samba mmanja. Pamene baba ineni pamene manenesa kuti anthu ngati awawa amanena kuti ndi chiwanda. Koma wina omvera amene ali kunjago si chiwanda. Ndi munthu nayenza amene akufuna somwe muna ngati. Kodi mawu watu azibusa watu amangothamanga. Akuti ayi ndi chiwanda. Ndi satana iyayi koma satana amene abakosa manganizira. Tsiku lina satana zachita kubwera yekha apatsipa. Kuzanira kuti zinazo ndiweyo. Koma no tinene pano nkhani ndionena kuti umve uthe. Tieni tichepese uve. Utere tuve. Uze ute komaso azimayi magani. Tiambe azibambo. Azibambo makani kwambira azibambo. Maniva? Azibambo makani kopya azibambo. Zovala kuvala t-shirt yongambika chani. Zovala zo alinazo. Akuduka muchabira chovala chimasuluka. Chovala changa chosandichapira kutangovala kawiri kokha. Azibambo majini ali muzingo pukuta ndi uje. Osachapa imasuluka. Chonde azibambo. Tieni tisinthe kaganizidwe.
banja limakhala lonunkhira kuyambira maonekedwe ayiweyo ngati bambo mavalidwe malankhulidwe umunthu wako mayendedwe china chilichonse chimapangisa banja kukhala bwino kwambiri. Mayi wakanena kuti bambo a Junior bambo a Melvis ndikufuna inuyo every weekend muzivala kabudula ingwafusana timpeza bwanji kabudula kale imeneyo simple osatiya inde kuti waona wina wake wakusangala zisachite ufika pajaponena zoti zimafika tupena munthu umayankhula tapyandi mauti ndebolaso bambo a Ujeni mina amaonekera simaona bambo a Ujeni mina amaonekera ndipo mawa amene akangolowa nyumba ngozi mwalo wa chinambala simaona amene mayi a Ujeni amaonekera muja chonde tiyeni banja ndilophweka kwambiri chimene chimaphwekera banja nchonena kuti inuyo mungotembenuka leroli muyambe kupanga zimene amuna nawo amafuna. Sono chikokaso ndakamba mikanda kuti azibambo ena kuti nayenza afuna kuti amuyandikire mkazi zake amukise mkamwa muli kutu kiso wachukoloko even kunkhwaba kungozuka basi unimpezeza kunkhwaba ndi mkamwa momwe unimpezeza azibambo wamwaka chasuko akubwera pa nyumba pacha ungota bebe Koba iwe wewe umakukhala mama amodzi zindu ngati zimene zozo umafunika tina wenso ukaza kuti ukakumana ndi nzako uchi ka toothbrush kachaka kwichi bwino at least kunkhwaba akuso at least wanembezeza mbali ina tikhoza kunamizira zathu aza umoyawo azathanzi mujamanena kuti kumasuka mkamwa kandi katatu pasiku kandi koposera pamenepo nkhani zina malozera kuti mwamaliza kudya mazulo uja kusuka mkamwa zabwino amaziwa kuti chikondi chanu chenda koma osati basuka tutere zonse za mkamwa moyo iyo kumalavulira kumbali mwa pena kumafika sia zione ngabiro kungotsera kumasoko ata sambe fumbo lina lilose ndimafuna ndiyankhule ndi munthu wamayi amayi ino munthu wamayi chonde iwe ndiye center ya chimwemwe cha mbali kwambiri iweyo kaya bambo upita nawe kuchalichi tavala mabwino muja moti bambo asowe ponamira mupita kuukwati asowe ponamira udakali pa khomo mama oja kusamba zabwino bwino kumaphika chani bambo akamabwera kupeza utasamba ukununkhira ukuoneka bwino zovala zankati azichapani zimafika pena zovala kumanunkaso ngati nsuzo tendi tsanzike tizipita tizipita kuti tikungoyenera kuti titsanzike mukano yamba ndiwe didi tizipita kani tidzayipitiriza yamba didi tenditseke tizipita koma muzeni zimayi koma nthawi yachita njiro ayankhuleni anthu koma mayi ife tikunena chilungamo kuti nkhani iyi ndi nkhani yofunikira kwambiri kuoneka bwino zimayambira mmutu mwakoyo mayi kuoneka bwino zikuyambiranso kumene unachokera komanso ngati nzako akuphunzitsa kuti chonde tazitereni tasintha apa mzimu wa makani ndikuwotcha apemphera abusa takuotcheni mzimu wa makani ndikuwotcha prophet ditire wazuka abusa ndikunena tatsanzikani tizipita kuti mzimu wa makani mwazi mayi onse uchoke mzimu woti kutsutsa zimene bambo anena ameni ndikuchoka ndikuotcha utumikoni kwambali mosi inezo yaito abusa tsanzikani tizipita wemza mpingo letu kuta kumazazi kodi mwatopa iya tatsanzikani nthawi bwalo lilosira tatsanzikani nthawi tisirenso ndani kaya so tatsanzikani abusa tizipita tamva koma kwambiri kuti munali pamenepo kuonera programu ya nthawi inoyo ya pantetete topic yabwino kwambiri topic yophunzitsa chonde mabanja otente wamange toka tisamutume nzathuyo kukapanga zinthu zosayenera ati chifukwa cha uve pakhomo makapu tiyambiro kitchen makapu mbale kusuka zovala kuchapa kusita nkuzipinda sizitengeraso kuti ndi wolemera kapena ndi wosauka iyayi mmene wewe ulili ukhoza kwanisa kukhala moyo wabwino ndikukhala ndi banja la mtengo wapatali kwambiri umafika malo ena kuona nyumba yozira koma smart pakhomo tiyeni tikhale anthu ophunzitsika makani ayi banja ndilophweka tangopangani zimene Jonathanio akufuna iwenso Jonathan upange zimene Mese akufuna banja la mavala patali yeah zimene sindikuyankhula nawo komano ungopanga zokhazo zimene nzakoyo akufuna ukatero zakhala ndi banja labwino kwambiri munachula G-string mikanda ndemukuyikana langa zina zimayendera limodzi kusanzikatu mundisokonezatu mikanda ndi G-string zimayendera limodzi sindikuzizwa zimene ndikuyankhula ine ndingofuna kuti
inu lamuzeni dzina tizipita. Ndamva koma kwambiri langa zina ndi Andrew Waruma. Ayankhula kale Prophet DT achita kupemphera, achita kunena kuti fire in Jesus name. Ndizawo chantu. Ndizawo chai. Iwo sokochedwa. Yeru azimayi nkhani ndimeneyo mavalidwe nzibambwa kakauti wabwera ndi kasiketi kake kamwino akukupatsani magani a Jansodu achita kuwaocha kuti mudzina ni mwazi wa Yesu magani mwa nzimayi wina aliyese achokemo ine ndine yani kuti ndonjezerepo zambiri pa zimene iwowa anena kale ine ndingonena kuti mukhale pomwepo kupitiriza kuonerabe ma program otsatira pano pa Mibawa television komanso tisayiwale kuti tinali ndi anzathu amene amatithandizira monga ngati pamakina tinali ndi Yankho Kachingwe komanso Tadalamanda pamakina kapakamera tinali ndi Dennis Mung'andu kuchokera kwene Jere mukhale ndi usiku opambana.